Chibai ule July ni som ni le pariat sang ni som ni le paruk kania Middle East boina kal chomeka US President Donald Trump chuan inbiak na kan nei meka inrem na po kan nei mai ka be sei inrem na aum lawani chuan Iran hi kan be le ang ti in asoya heti mek lai hian Iran lam chuan inbiak na nei turin Iranin min som anti chungchanga hian engma chutiang a umlo anti vele tlat thunga US President Donald Trump thu soipo hi enge diklo ti hi hriat thiam har sa a Iran lampo chutiang tho chu nia hei hi chu indona ania indona chuan hetiang anga media war kan han ti ang chi te in rirulam in le turle mi pui min tura dot soi kwal te hi atam thina chuwangin enge diklo ti po hi hriat thiam har sa hle a ma se hunan kal deuh hleka thudik khichu a hriat mai thina hetiang ani mek lai hian Saudi Arabia chuan drone manga beina token an oil mun pui akang na sa hle maya an lung oil lo hle a hei hi helpol Iraka Iranin a thlop te thil ti a an pu a ma se Iraq lam chuan hei hi a phat hungani tin Russia le Ukraine indona kal chomek zela NATO member ram Romania chuan Russia drone an lo kap thavele a hei hian boruak ati so sang khop maya ni po hi engangin nge an boruak ka kal zelang hriat thei ani lova NATO le Russia in hir ngona te po hi alian chho zel lowang ti soi thei ani lo US President Donald Trump chuan ama a alo soi to thin angin Iran sipai te tuipui sipai ten chiat vek to thu te ral thuam an nei mumal to lo thu te le Iranin min ngena wanga inbiak na hinai kan ni ti te asoya tin ral thuam an tla cham tran to ti chungchanga hian thu atama ziak tu pakhat USA thunei na sang tak lo chel to tu chuan hei hi Trump tactic ani thei Iran nornan le bumnana anti po ani thei ati rualin mitam tak chuan ral thuam hi tla cham ve thei an ni ti po anom thawani soi ang khan enge thudik lo ti hi hriat thei ani lowa chuwangin media lian ten an tarlan rang te kan ngai thla ho lenga kan channel min lo ngai hlut sak min lo thlir sak thina wangin lom thu kan soya chuti rual chuan min la subscribe lo ten min lo subscribe ve theu tur te tin like le hype min lo pek sak turin kan ngen chewa a thei phei chuan kan channel link te po min lo share sak ve turin kan ngen chewani US President Donald Trump chuan anin biak na atan hun thol zok aum theinan Iran laka air strike an nei thin chu azonin zanthum a choltir ta a Iran sipai thupwang tu chuan US in beina a choltir awanga an chan let na retaliatory attack an choltir ve thuwa puang boka in beina a cholta ka chuan khovel phuma oil man tlanhiam vele ngalin kar liam ta a barrel khat US dollar za ni man kha thotan ni zinga khan US dollar som kwa atlanhiam vele ta ni Trump hian thole ni hian White House Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu amudon boka Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan Washington DC pantura thlo theina a chuan main US President Donald Trump anena anin biak na tura Iran chungchang chu thupui poimo berani tur thuwa soya Southern Israela Beersheba muna Navatim airbase atanga thuwa soina Netanyahu chuan thole nia anin biak na tur chu chanvo hlutak le mo phurna lian tak ani thuwa soya hetiang hun ha thak le khir taka hian tumru tak le fing taka che tangai ti ka hria ti en na soya in biak na thupui zong kan soi howanga apoimo berero Iran aniang kan tumber chu kan ram rem na le muan na hum him tat chunga kan vela ral muan na zau zelani atia Trumpa a president le atanga Netanyahu an Washington Trumpa amu voice na turania US in Iran abe nule Iranin Gulf ram le Arab ram te abe let nuwa anin bele donani Netanyahu hian Iran be chun som sel hi athlop thina Iran ho tu ten nuclear in biak na nei an rot chungchanga hian rin hlel na lian tak anei thin boka
US atlo chung hian Netanyahu hi Senator Lindsey Graham voina atel nga langa Netanyahu hian Senator Graham hi Israel thian thaber te zingami pakhat ti in alo fakle to thina ni US Ambassador Mike Waltz chuan Fox News nena President Trumpan in biak na atan hun thol le mun ral muang zok hong turin in be na hi achol san ri thuwa soya he in be achol san hi kar ni chung US in ni tin mai Iran laka bombing campaign akal puya Iran lamin Middle East US based te aron chanlet ve selawanga June tha a inka hai thuthung an siam achiat vek nuwa thil thlenga nia Mike Waltz chuan Trump hian in be na ti top topero atum lo thu le President hian kong rang ala hong ti asoya New York Times in US sipaiten ral thuam le munition te an tla cham tran ti an tarlan ero Mike Waltz chuan aphathunga US hian zan som pathum chung azonin Iran munte abeya hei hi Iranin Strait of Hormuz tuipui konga bungra phurlong te ati buai lo na na nia Iran le Oman te chuan Strait of Hormuz thunun dan chung changa hian in biak na an nei ve mek bokani June thla khan US le Iran te hian in do na ti top le tuipui kong hon na MOU an lo ziak to a ma se July ni som le pathuma Iranin oil tanker abe le awangin US in air strike hi atan thar le ta ni kha Iran chanlet na wangin US sipai pali an thia US strike awangin Iran lamin mitam tak an chan ve bokani CBS YouGov poll thar berin atar lan danin American mipui za a somnga le pasari ta chuan he in dona thleng me khi an ningin an lung oi to lo hle a za a som le pakwa chawin be seina an nei to ti en atar langani February tha atanga US le Israel le Iran te in be na hian Middle East ram sanga abikin Iran le Lebanon nun na tam tak ala to ani President Trump chuan thotan ni khan Iran sarkar regime ngen na wangin US chuan Iran be achol san ri thuwa soya ram pani te hian in ka chot lai lok ceasefire thar an siam theilawani chuan be na hi achun zom le nga lang tin vau khan na thu a soibok ngen ngol takin ka hnena khonga in chol ula in mukho mang u ti in min dila ti in Trump chuan Air Force One chunga chanchin bumi reporter te hnena asoya chu tuna kan din mun ani ri a enge thleng zel don I thlir tlang ang u in rem na kan siam theilawani chuan angai te boka kan kir le ang atiani mun le muna in be na chol san ani na hi kar ni don lai zantin Iran an be nuwa ania tam le athuron petu te chuan sipai chakna man zui zel dan tur mabak te an ngai tu amek bokani CNN in atar lan danin US Vice President J.D. Vance le Joint Chief of Staff Chairman General Dan Cain te chuan ral thuam munition stockpile lama yang tar takaman tur a don lo nia ngayen lau thon na le thil thalo dang thleng thei te a wangin in do na sa zoka ti pun ni thin chu poi an ti thu le an film khur thu an lo soi to a heti lai hian President Trump chuan US in ral thuam tam zok nei bel amamo ti apoma ma se Iran be chun zom na nero ral thuam an da lok ti asoi thungani President Donald Trump chuan Iran nena anin be na hian US ral thuam nei te ati hek hle ti apom boka chuti rualin sipai te chuan indona chun zom zui sel nan ral thuam mamo tok an la nei tho ti en asoya thil zong songa kan din muna thale ma se ral thuam thiam na sang zok manga siamero hi chu tun aya tam nei bel kan du ani ti en thotan ni khan Air Force One chunga media te hena Trump hian asoya ni US yan ral thuam pa ngai chi sang ammunition tam tak ala nei ti asoya amairo chu ral thuam changkang zok te Ukraine lama an thon liam tam lutuka wangin sarkar masa Biden a sarkar chuan
ming chiat puyani ati ral thuam pa ngai chin hi chu tam tak kan la nei atia adik taka soi chuan ral thuam changkang zok te hi aya tam nei bel kan du ani ti ena soibok US ral thuam siam tu te chuan Patriot interceptor missile lo dan na te po telin ral thuam siam chua lama an thok ngot hle ti a soibel bok ani CNN in cholkar top lama atar lan danin Trumpa thuron pe tu te chuan cholkar masa in biak na Iran be na hi ti pun lun zel ani chuan US in ral thuam a check call atlak yam lutuk a hlau om thu te le ra thalo dang a chua thei dan te an lo soi to a tin China hian Taiwan hi lo run thutin ne bo mun danga in do na dang lo om le ta se an tan thil buai thak le lo om tak a thleng thei ni in an soi ani Trump chuan thotan ni khan he in do na hi ching fel turin hun ala nei tok ti anem ngeta a sarkar po Iran nen anin bemek ti ina soi boka tuna hian kanin bemek ani atia anni point in bia kan du a palai na thok ten in rem na lama ma son na a om chho zel ti an soi ta ka wangin beina na zok kan kalpui tur te po a khai lakri ani ati hetia Trumpan a soi lai hian Iran Foreign Ministry thu puang tu Ismail Bagay chuan thotan ni khan Iran chuan US nen in rem na siam tura in biak na pistok engma an nei mek lo ti soin an du na te a hlo tling ani lo chuan an ram an hum him zel tur thuwa tar lang ve thunga Iran Foreign Ministry thu puang tu Ismail Bagay chuan TVA thu chua asiama Iran chuan US chu in do na le rem na thleng tura hun ruat tu ani hrim hi phal ngai lowang ti ina soyani Iran laka ral thuam manga ma alak na awang hian America hi mo phurtua kan ngai tin Bagay chuan a soiboka tun huna thil thleng me khi in ka chol lai lok ceasefire ti avwa thei ani lo atia Trump chuan ni som pathum chung beina na tak a thlen tir nuwa cholkar top khan beina hi a chol tir ta United Nations US Ambassador Michael chuan pathian ni khan beina chol san ani chan hi Iran nena in biak na aum thei na ni ti ina lo soi to ni Bagay chuan thotan ni khan tu na ri chuan United States nen in biak na engma kan nei lo ti ina soya beina atlak niam tak lek chan hi Iran le Oman Deputy Foreign Minister te Strait of Hormuz long tlan dan chung chang soi ho tura terana anin mu khom wang zo kani Bagay chuan heng rampani in biak na hi tuipui poimo taka long tlan dan enkol na tura ta na in biak na lok takania United States nen engma in zom na anei lo ti na soi atum ber chu Iran le Oman tuipui kama rampani te hian Strait of Hormuz long kong rual khai le him zo ka enkol dan tura ruwa man na siam ania rampani te thunei na za sak tlang chungen Iran ram ven him na le du na te da poimo telani ti na soi Foreign Ministry thu puang tu hian US thian tharam European ram te France le UK te po an run pui tu mel malama tang ti in adem lebok British sarkar thar hian sarkar masa aya fingzoka thil ati kan lo be se asin ti in Bagay chuan a soibok ani US President Donald Trump chuan Iran nena an buaina chingfel turin diplomacy hi thlantur thaber ani arin thu soima se Air Force One chunga thu thar la khom tu te hnena a soidanin in biak na hun hi kar tlem te chung emo minute tlem te chung chau hon ani atia Trump chuan Iran chung chang a thlir na le Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu ngai dan chu ain ang hle ti a soiboka Netanyahu hian tuna US in Iran an be an chol san hi ti topa US yan Iran chu nasale zuala abe adu nia tarlan ani senior diplomat lui Joy Hood soidanin Netanyahu wan Trumpa athunun theitalo ni en asoya hewang hian Israel sipai te po Iran du anga Lebanon atanga
anin nu do ran pha thei thua soya US Assistant Secretary of State Louis Joyhut Soidanin voin thole nia Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu le Trump anin muna Trumpan Iran dena inbiak na diplomacy kong zo atum na hi Netanyahu hian aso son tir thei to kherlawang achan chu Israel intelligence an target ka fu le be chung cha nga te achak rualin Iran mi puite mi zia le inbiak na le inrem na diplomacy konga ero an hriat na azim hle a hemi lama hian US hian ton hriat anei thazo kani Trump hian Netanyahu politics din mun ater thong ti le election an ma chon trep ti ahria a Netanyahu a thil ti rang wangin US Congress le mi puite hua Trump padin mun atlat niam ta a chu wangin tu na chuan thu nei na le kar phong zong chu US Trump pa kuta hian a to zo kani atiani kan hriat to angin tu na US le Israelin Iran an be hi Trump pa du dan po ni hlem lo Netanyahu an US President Donald Trump an min na wanga he in be na hi thleng ta an ngai ani Trump hian he athu nei na hi mangin Israel hi Lebanon atanga in nuk dok vat tur tele Hezbollah te ral thuam chu sak chung cha nga te kum tam tak an lo in be na ti top turin thil anor chuak thei don ani atia US sipai te ral thuam emo atlem to wangin Iran be na hian achin to athleng to ti thu thang velero thil tum dang anei wangani thei Trump hi thil ti thut thin mi ani awangin he thu ral thuam an nei tlem to thu an ron soi chua hi thil tum dang Iran bum kwal na an thil nei hren asset freeze le Gulf from te panga Longkong Strait of Hormuz hong tura kong dan te po ani thei ti in asoi ani US President Donald Trump chuan General Motors GM test site Michigana Iran chung chang hit hiana soya US sipai te chuan Iran Navy tuipui sipai an Air Force van lam sipai an ho tulu le huai tu te leadership le an anti-aircraft weaponry vana tanga be na lokap thatu ral thuam te chu anti chiat sak fek to ti in asoya Iranin drone an siam chua thin zat chu za a pasari vela atlan yam ta ti in asoya an drone le missile siam chua na mun engemo zat chu US sipai te hian anti cheto ani ati Trump chuan tu na hian in rem na le in biak na nei chung changa min ron be meka ral thuam tha le khau tak manglo ngat pheila chuan in biak na hi a kherlawang ti ena soiboka Iran an be na sat to ema wanga in biak deal an ni thua soyani Iran chu kumsom li le pasari atanga kumsom nga chung vel zet Middle East biala ne chia mang an lo ni to thua soya President Barack Obama khan tham na manga Iran min thei abei sei thina ma se poisa tham na manga khem chi an ni lo be chi zo kan ni be turan ni tuna hian kan sop ne hle ani ti na soi ram chuan he thil hi engtim nge atop don ti kan la hria ang ma se tuna hian in biak na tha le ngor tak friendly negotiation akal me kan ti ena soi zui boka US Navy in tuipuya Iran an block ne zia soi bokin long pakhat ma alut theilo ti in US Navy ta thiam na le chakna atar langa Iran chuan har satna an to na sat ema wangin US ne na khongai takin blockade hi manglul su ti in ngen na an siam me kani ti in asoi bokani hetiang ang Iran chiat to zia hi chu Trump hian asoi jing khop maya ma se asoi ang hian an la chelo ti ero atakin ariat chho zela ma se zan som pathumot azon zata Iran an be le na khan eng ang chen nge chiat na an to ti ariat lova ama a asoi ai kha chuan tu na asoi hi chu a oi om ta jok viawin angai theya a chan chu zan som le pathum zat khovela
ro pui berakan ngai le ral thuam po nei thaberakan ngai en an bom mania Iran hian achiat pha viawang ti po arin theani tuipuya longkal vel chui tu polin an tar lan danin ni thum liam ta chung khan Strait of Hormuz paltlang tu long te chuan Iranin kong arwa man sak zok an zo vek maya US sipaiten oman tuipui kam lama kong an siam zok chu long pakhat ma in an zo lowani inrin nia tang khan Strait of Hormuz si long som sari pariatin an paltlanga heng zinga som ni hi Iran ram puan zar nuaya tlan ten ni Iran ram ni lo long som nga le pariat te po hian Iran kong ruwa man zok an zo veka US sipaiten mundang aya him zoka an ko mu chimlam kong Southern Road zo ero pakhat ma anom lo long om na mun zon chuana AIS data tharberin atarlan danin Iran ram long ni lo zong song te chuan politics thil le hremna sangson kheng thei te po poi ti to lovin Iranin athunun tuipui marlam kong bok an thang le ta zo kan ti in Merix chuan asoyani chimlam konga kaltlang te chu UAE tuipui chunga sanghaman na le tual chung long te chau an nia ramdang sumdong long lian te chuan he kong hi an zo to lo hrim hrim ni in an soi bok tuipui lam chanchin zir chiang tu pol dang win wat te chuan pathian ni khan Hormuz long pasari chawin an kaltlang ti in an tar langa heng long te hian marlam kong bok an zo vekani Iran sipai IRGC te chuan an phalna tel lo le thu oi lova he tuipui kaltlang tum long te chu beya an lo vau to thina Iran chanchin bu irip chuan thotan ni khan thu chua siamin Iran chuan kong dik lo le him lo illegal en an safe road manga tuipui chimlam zo tu long te chu an kir tir le ngal ti asoi an ni hian Strait of Hormuz chimlam kong dik lo le him lo tak kha zo an tumani ti en irip chuan asoya US in Iran long chol na mun te adang chat mek chungin pathian ni khan Iranin oil a khal chhuah na pui ber Khark Island a chuan petroleum phur long lian tanker som ni le pali lai in zuin an kalmeka apmani ain long pathum gotin an pungte win wat chuan a soibok long khal tu le nei tu te hian US ven him na hi aring zo lova Iranin kong him ati lam zo an thlang zo ka Iran hian heng long te hne na hian chia alo lak sakem te ro tarlan aum lo kan hriat angin US sipai te hian Iranin oil an thal chuak tur hi an bloka Iranina oil a thal chuat tam na ber mun chu Khark Island hi nia hei hi US sipai te hian an venga long lut le chuak reng reng helam pan tur le helaya tanga lo chuak te hi an venga US President Donald Trump pakhan long pakhat ma an kaltlang lo atia ma se tuipuya long vei wak thli thai tu te pakhat chau po ni lo hian helai Khark Island atang hian long som ni le pali ngot anin zui chuak ti en aron soi ve le ta a eng hinge dik zo kang ti chu kan rin dan dan kan ngai dan dan ni mai ta sengin a thamai ome nei to member ram Romania chuan an ram van boruak airspace dan bo chi aron lut Russia drone pathum na chu pathian ni khan an kap thavele ta a president Nikar Jordan chuan hei hi thil hriat thiam theilo le pom theilo thilpoi takani ti in atlang au pui ngalani Romania Air Force F-16 fighter jet pilotin Black Sea tuipui chunga Russia drone hi atlak pon mi pui ta na a him theina tur le chiat na a thlen lo na turin mun hlataka an kap tha ani drone hi Romania tuipui kama om khopui Sulina atanga mar chaklam kilometer som le pahni atla ram chunga tui territorial waters chunga ka tha kania Ukraine ram ne na kilometer zaruk somnga athui inri Romania hian an then omram ten buaina kumli zet an ma chon chung hian an van boruak bo chiat na atheng fawa heti rual hian zitop ni khan avoi khatnan drone te hi an kap thatana hemin nu hian
nithum chung azonin drone pathum an kap thazuyani Romania President Nika Jordan chuan social media exa thuchua siamin Russian Federation in Romania airspace NATO le European Union airspace thenga an ron bo chesel hi pom theile riat thiam thei ani lo hetianga chat na hi kan pom ngai lovanga kan tran rual pui kan kop pui alai stenen kan enfia zelang atiani Prime Minister Ili Bolojan chuan mo phurna nei lo laka chat na ti in asoi ve boka Romania Foreign Ministry chuan he thil a thlengzin ta ke mawang hian Romania a Russia ambassador a kolut ngalani anram thu nei na le van boruak chu rin om takin an hum hal zel don thu soin Russia hi poisoi zonga a chat na atop angai to ti asoi bokani Romania Defense Ministry in atarlan danin indona antana tang khan Russia drone hian an van boruak voisom thum pathum ngot an ron lut to ani atia zertop nia drone an ka thak hi Shahed type UAV unmanned aerial vehicle ani ti nem nge ania in rin ni le pathian ni ami te ero an la chui me kani NATO headquarter thupuang tu US Army Colonel Martin O'Donnell chuan kalphung thar angin NATO le Romania ten leilama air defense chak zok an bun mek thu le thil thleng hi an chui zui zel thuatar langani Romania Army Chief of Staff tarlan danin Black Sea buaina le bu seng hun harvest season an nai ta ka wangin Russia hian Ukraine port poimo Odessa le Danube luipui kama mun poimo te an beina apung thuta he wang hian Romania nena an inrina chevel hi ati buai tamta em ani ti in asoyani Iran thlop Iraka helpol ten Saudi Arabia a petroleum mun poimo le an khopui Riyadh be an tumna drone te chu Saudi chuan alokap tha chang let turin dikna an nei tian soi bokani Jordan sipai ten drone pahnian kap tha Iraq chaklama po Iran opposition Kurdish pol munte drone in bayani US President Trumpan kar ni chung Iran be na airstrike akal pui nuwa sipai ho tu te advice angin an chol ri thua puanga sipai ho tu te chuan be tur target awang to ti le air defense mu amo an ta cham tan ti an hril boka Iran chuan Strait of Hormuz chu ala thunun reng thu le US nen inbiak na thar nei an dil lo thu an soi thunga phalna tel lova tlan tlang tum long paruk po kirtir an ni thu Iran state media chuan atar lang bokani US in beina achol ta ka chuan khovel puma petroleum manat la thiam hala Brent crude oil man chu barrel khat US dollar sa chunglama tangin za a paruk point panga vela tla thiamin US dollar somkwa vel ani le ta United States in kar ni chung Iran laka air strike anei achol sana tanga ni ti na Saudi Arabia Jordan le Iraq te chuan drone mga be an ni thuan puang veka hei hi Tehranin President Donald Trump paruang man na thar apom donem ti fia antum na ni in an ngai bokani Saudi Arabia chuan a khopui Riyadh le a chak lambiala oil mun te be tura an ron thlo chua drone te chu an lo kap tha ti asoya hei hi Iraka Iran thlop helpol te ron ti ania Saudi lamin chang let le turin thu nei na an nei bok ati Yemena Iran thlop Houthi helpol te point Saudi Arabia a Red Sea oil port yanbu panna kalkong te an beiti an soya hei hi Saudi in Yemen boruaka drone aron tholu tir wanga chan let na ani ti an soibok Jordan sipai te point an ram boruaka drone pahni an ka thak thui soyen Iraq chaklama tangin Kurdish helho mun te beyani bok July ni somni le pasari sang ni somni le parukhan Saudi Arabia oil facility te hi drone mga be ani Apkaik oil facility may khuna sapak mu ania European Union satellite Copernicus thalaka le media rang ten antarlan danin Saudi oil processing plant lian berpol Apkaik refinery hian drone le
mizaila an be na wangin kang mei ha chuak na sa hle ni Saudi Defense Ministry chuan an ram chung marlam Eastern Region le capital Riyadh oil facility te be tumna drone engemaw zat chu an air defense system mangin an lo kap thla ti atar langa Saudi Arabia chuan he be na hi Iraq rama Iran thlop Iran baikat militia te ti ani ti na pu'a chuti rualin Yemena Houthi rebel te point Saudi oil pipe is waste pipeline le refinery te chu drone mga an be thuan tar lang ve bok satellite thalak le Times of Israel le don ten an tar lan danin Saudi oil processing plant lian ber upkaik facility a hian drone le missile wangin kang mei lian tak achuak ani ti in an tar lang ve bok ani Syria Foreign Ministry chuan Saudi Arabia oil facilities drone mga be ani chu khau takina dem ti exa atar langa Damascus chuan he drone be na hi Riyadh soidanin Iraq rama Iran thlop tu militia te ka chua Saudi Arabia ram muanna bochian na nia Middle East ram bial muanna atan po thil hlau omani ti na soi Ministry chuan Syria hi Saudi Arabia lama ading reng don ti soin an ram sovereignty ro rel na le muanna hum hal na na ma an lak na zong song an thlop tat ti atar langa ram sang ten in tuklan na le ram za omna anin hriat thiam sakanga yani ti na soibok Iraq Prime Minister Ali Al-Zaidi chuan Saudi Arabia bial be'nana drone an pante hi Iraq ram chunga tanga thok chuakani tia Saudi in an pu na chungchang chui chiang tura security thu nei tu te hnena thu pek a chua thuwa soya he thu hi Iraq Armed Forces thu puang tu Sabab al-Numan chuan thu chua siamin atar langani Baghdad chuan Iraq chu aram che vele a unaw ram te be'nan an ram an man an phal ngai lo na thu thung avon him tlak thu soin he be'na a inrol na nei po dan anga khau taka rem an ni don ti atar langani Iraq sarkar chuan Saudi Arabia ne na anin kara in lai chin na chu net tak le unaw anga in zom ti in a chala ram pahni te rem na le muan na hum hal tlat atum thuwa soibok thotan nia Saudi Arabia thu nei tu ten an tar lan danin aram be na atana drone an pan te hi Iraq ram chunga Iran thlopol Iranian Align Group te atanga Kingdom Saudi Arabia be ani voi khatna ani to lowa Saudi Defense Ministry in apuan to dan chuan Iraq biala tanga Saudi Arabia be na nung ber hi mei thalai hol khan ania mei ni som le pariat khan Iraq lama tangin drone pathum Saudi Arabia boruak chunga aron lut ani tin Ministry chuan asoya Iraq sarkar chuan anram chunga tangin Saudi Arabia panin drone engma tho chua aom lo thu le an mu lo thu an soi ve thunga ni Saudi Arabia chuan hebe na hi Iraq ram chunga pro Iranian militia pol te mo purna ani ti in an pu'a April thamaya khan Saudi Arabia lampan hian drone zatel rual zet ka chua alo ni to a heng drone zinga tam tak hi Iraq chimlama tanga ron thok chuak nia an riat thu mithiam analyst te chuan an tar langani US le Israel tang dunin Iran an be na hian let a chua chho zel ti kan hreveka hein be na hi US le Iran ber hian inrem na siam ta se are chho zuyang eng angin nge boruak akal zelang ti po hi riat thiam a har sata hle maya an niramina kutlon lo tuar ve ngot hi an du don lova chuwang chuan ram in hir ho na nei lem lo te point he be na wang hian boruak thalo tak an nei chho sel don ni in alanga thil thlen dan chu hunin aron thil zel tura ngai le pot mayang